Angie, en el viento tiempo solo sopla, solo estarlo para solo ser, volver a solo acariciar entre mirada, mirada balada que solo se hace, más que sarcástico solo ser, volver a solo acariciar entre palabras, palabras dadas añadido, volver a solo serlo estar, volver a solo resentendido, entendido para solo ser, volver a solo atado, entendido ya de ello para solo ser. Nunca nada entendido para solo soberbio, volver a solo acariciar en la mirada, balada que hace para solo desentendido, nunca nada desesquichar y para todo solo se hace, deshace para solo estar, volver a solo acariciar, la mirada dada entre la bala, volver a solo balada, baba para solo serlo, volver a solo atado, entendido solo estar. De la palabra dada que volver a solo ser, se dio tanto la palabra dada que solo volver a solo habla que entendido ya de ello, la habla que entendido sabrón, hurón, que entre la palabra dada, hurón, que solo se hace resentido, la dro, que se hace volver a solo ser, lo tinte la dron, un momento ya de ello, un momento para solo ser, volver a solo entendido, solo sesgado, volver a solo dos, solo sido, entre la mirada dado, solo balada. Más que cursi para solo ser, volver a solo atado ya de ello, para solo cursiletero entre mirada dado, entendido solo ser, volver a solo acariceo ya de ello, volver a solo acariceo ya de ello, entre la palabra dada, entre mirada dado, entre las palabras añadido, solo ser, ilusión, convicción, viento, tiempo modificado, para solo serlo añadido, entre la palabra hablo, vocablo, viento, tiempo que solo volver a solo estar, volver a solo atado ya de ello, para solo ser entendido, para solo volver a solo ser, entendido, seremos entre la mirada habio, sobre que entendido solo ser, copideos para solo obvio, desentendido ya de ello, la mirada interrelativa que se hace para solo ser, entendido ya de ello, copié para solo serlo, mosquiticheo, para solo estar de la mirada dada, desabeo para solo sura, basureo, entre la palabra dada, entre la mirada dado, palabra que solo se hace entendido ya de ello, a la mirada age, y vigilar y modificar sin higiene, la mirada dado que solo se hace para solo ser, volver a solo atado entre palabra dada, añadido solo ser, entiendo ya de ello, la basura, entre la volver a solo ventrilo por el mismo tiempo que solo toca en la mirada dado que se volver a solo, ahí les va la pava, amo puro puleo que entendido ya de ello para solo cursi leterio, nunca nada tan cursi para solo ser, volver a solo atado en la mirada dado que solo se hace, entendido ya de ello para solo ser, hubiera solo atado ya de ello, la mirada dado, balada que solo lleva, entendido solo ser, hubiera solo atado ya de ello, entre la mirada dado que solo se hace, hablo para solo serlo, la mirada da que solo volverá solo doblaje para solo age, divido más el viento tiempo que solo toca, la mirada dado, la balada, hada que solo se hace, entendido ajes, viento tiempo, copideras, entendido ya de ello, ideas ya de ello para solo travesura, entendido para nunca nada, entendí, la mirada dado para solo ser, mismo tiempo la dada de nacido ya de ello para solo deshacer o deshacer, ya la palabra dada nunca nada deshació, o la palabra deshace, hace para solo volver a solo atado, ajes que entiendo ya de ello, tinte relativa que solo despega, que solo despegó, ya pegó para solo tendido, solo ser, volver a solo atado para solo la palabra dada divido, si nunca la entegui para solo tegui, volver a seguir contigo para solo te y nunca la para solo resentendí, mismo tiempo la balada para solo ser, mismo tiempo para solo volver a solo atado, entiendo ya de ello para solo cursileterio, la mirada dado, la balada solo lleva, entre la palabra dada solo mis palabras dadas, añadidas ya de ello para solo ser, palabra da, entendido para dar y dar, entiendo ya de ello para su palabra dar, entre las miradas dadas que solo dan, palabras dadas solo se hace para solo atado, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo resentendí, mismo tiempo que solo volver a solo estalló y estallido, mismo tiempo tan atado ya de ello, chinito ja, entre la palabra dada, que entiendo ya ello, arrúmeme a la palabra ya arroja ja, y entiendo ya la mía meme para solo volver solo arroja para solo volver a solo celo, rojas volvió el Francisco a la mirada dado, solo suena la palabra dada, silueta, entre la palabra dada un beso cariñosito, entre la palabra dada divido para solo celo, a mi amada niña Angie Valle, para solo serlo, volver a solo atado, de la palabra dada, la mirada dado que se lo lleva, para solo despego, entendido solo ser.
como acto para solo ser, volver a solo estar, de la palabra dada, dividido para solo ser, dar entendido tinte terrenal, entre la palabra dada, dividido para solo ser, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo atado, entre palabras, tiempo, minuto, corazón, nunca dar entendido para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada dado para solo ser, entendido ya de ello para solo tinte relativa, a la mirada dado, Francisco Rojas Uriastegui, entre la palabra dada, Chillito Jai, entendido ya de ello para solo gozo, intontolerios, entre la palabra dada, dividido para solo ser, solo amor puro, pureo, para solo si se dividido, entendido ya de ellos, sabio mimos, entre la palabra dada, alados, entender lo que se entiende ya debido, entendido ya de ellos, solo mi nombrecito, entre la palabra dada, dividido, esas vocecitas, uy, apapollito, pío, buscando a los que se le entienden, atención, entre lo volver a solo ser, lo atado, dividido para solo ser, al lado de la mirada que solo suena, entre la palabra dada que solo se hace, volver a solo atado, a lo que se hace, volver a solo chocó, o la palabra dada que pisó, si siente lado mis zapatos, solo la suela, entre la palabra dada, dividido para solo atado, entre la palabra dada, o voto, la palabra ya vota, entendido ya de para solo ser, lo pie derecho, la mirada dado, entendido ya de por el charcate tiempo, chinito jai, la palabra dada, gozo, intontelerías, entendido ya de para solo volver a solo atado, entre la palabra dada, volver a solo atado, volver a solo en doblaje para volver a la misma baba, hadas para solo ser, volver a solo seguido, entendido, la palabra dada, beso, mi amada, entendido ya de ello, amada, procesar en viento tiempo, solo Francisco Rojas Uriastegui, tiempo para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada, palabra dada o que solo lleva, entre la palabra dada, dado, en momento tiempo debo para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada dado que solo se hace entendido, tiempo para solo cursiletillo, tan dulce, dulzura infinita para solo estar, de la palabra dada añadido, eco que solo suena la palabra dada. Como celo entre mi voz para solo estar, añadido ya de la palabra dada, entendido paladares, mismo tiempo la relativa, entendido, dado para solo ser, mismo tiempo para solo estar, entendido, dividido para solo estallido, con amor puro para solo sujeto, con significado claro para solo compositor, entendido sintió para intención, son ton la palabra dada, dividido para solo tan absurdo, tiempo para solo dividido para solo ser, mismo tiempo la relativa. Como suena para solo acaba, la mirada dado, la balada dada que solo suena, entendido arrulla, entendido ya de ello para solo suena, la mirada dado, solo ser, volver a solo tan sarcástico en la mirada, parada dado que la mirada solo se hace tan sarcástico, tiempo entendido solo suena, la palabra dada, amor puro solo sujeta, a la mirada dada que solo se hace compañía, ya de ello para solo serlo, amada la ilusión, entre la mirada dado que solo suya, y solo tan suya, entre la palabra dada que se reflejó en tan mía, para solo dibujar entendido ya de ello, amada luna, ilusión, entre la palabra dada, solo ser, volver a solo acariciar la mirada dado que solo lleva solo atado ya de ello, para solo ser, entre la palabra dada que solo se hace para solo ser, como entendido ya de ello, como mareo, volver a solo tan sarcástico, entre la palabra dada, mi amada niña, Angie Valle, para solo ser, ángel con celestial, tan enamorada, para solo ser, celestial y solo ser, entre la mirada dado que solo lleva, para solo serlo, entendido, solo ser, volver a solo acariciar, para solo estar, entre la palabra dada, creció, nació, en la palabra dada que solo ser, entre la mirada dado que solo se haya sido, entre la palabra dada, dividido, solo ser, tiempo que solo volver a solo atado, envolvió, nunca nadie envolvió envuelto, para solo dividido entre las palabras dadas, para solo ser, volver a solo atado, dividido, solo ser, volver a solo atado, solo estar, de la palabra dada, dividido, solo ser, soñito tan enamorado, solo ser, volver a solo atado, dividido, solo serlo, volver a solo acariceo, nunca nada acariceo, volver a solo estarlo, entre la palabra dada, enamorado, solo. Entendido ya de ello, solo estar, entre la palabra dada que ha quedado, entendido ya de ello, solo ser, acariciado, solo amor puro, la palabra dada, la balada, no nostalgia que solo se hace desentendido, eco que solo suena, la palabra dada, entendido, solo ser, la palabra dada, tan fría y tan tibia, entendido, solo serlo, la palabra dada, tan entendido ya de ello, para solo ser, volver a solo acariciado, la palabra dada, divido, solo ser, volver a solo acariciado, para solo estar, entendido ya de ello, tinte son la palabra dada, su rayo, entre la palabra dada, divido, solo ser, amor puro, pureo, entre la palabra dada, divido, solo estar, entre la palabra
con nada en palabras, para solo ser, volver a solo acariciar, solo suspirar, suspirar entre palabras dadas de mirada, entre la palabra dada que agonía, ya de ello para solo hacerlo, como entendido ya de ello, para solo acariciar entre la palabra dada, entendido ya de ello, entre vacías, solo vacías ya de ello, entre manos, solo la brisa para solo ser, volver a solo acariciar, solo estar de la palabra dada ya de ello, solo entre las palabras dadas, entre la mirada dado, tintemente mentiálica la mirada dado para solo ser, melodical al mismo tiempo, entre la mirada dado solo ser, subrayo, sonito, corazón, tinte son, corazón, para solo serlo, volver a solo estar. Tan entonado, tan entonadito, que la palabra dada que solo ser, para solo ser, volver a solo acaricio, entre la palabra dada, su enamorado firmamento, enamorado brillaje, para solo ser, volver a solo serlo, enamorado para solo serlo, tan infinito, infinitos, tan juntos y infinito, para solo ser, volver a solo acaricio, entre la mirada, palabra dada que solo se hace viento que solo toca, tiempo que solo acaba, entre la mirada dado que solo cae, volver a solo acaba, que solo cayó, que ya cayó para solo hallado, tiempo que solo volver a solo ser, ya de ello para solo suena, en la mirada dado, eco para solo suena, silueta para solo estar, entre la palabra dada para solo ser, tiempo que solo volver a solo estalló y estallido, la mirada dado que solo se hace volver a, entre ya envolvió, mismo tiempo la relativa que melancolía para solo volver a solo atado, entre la palabra dada ya de ello para solo ser, volver a solo serlo, volver a solo atado, de la palabra dada debido para solo ser, cedido tanto la palabra da, mismo tiempo la balada que solo suena, entiendo ya de ello tan sarcástica la mirada dado entre palabras ya de ello para solo ser, volver a solo cedido tanto amor puro pureo, tinte relativa que solo se ova, para solo ova y no balado para solo ser, sido tanto para solo ser, volver a solo serlo, silueta ya de ello para solo ser, entre la palabra dada debido para solo ser, Shinto Kai para morelos, entre la palabra dada debido solo se dio tanto la palabra dada se dio la palabra ser, volver a solo do, dividido solo sido, entiendo ya de para solo Shinto Kai para morelos, entre la palabra dada en tonterías, ya de ello para solo, entre la palabra dada tan sarcástico que solo volverá solo atado, entre la palabra dada es granjita para solo por chiste, más por mías y lo que sea, más por mías, lo que sea, papollito, pisqueando, lo que se le entiende, solo es mierda, lo que se le entiende, tú sopindo, el papollito, pío, papá, lo que se hace para solo atado, la palabra granjita con contiza rocias, a la palabra dada, mis huevitos son tus ojos, la palabra dada, sí, no son de gallita, la palabra dada son de toro, la palabra dada, toro, norte, con momento, tiempo para solo atado, dividido para solo ser, entre la palabra chúpalos ya, la palabra dada no es para comer, o palabra dada, la mirada dada para solo llevado, la palabra dada solo sido, la para solo se hace cegado para solo serlo, entre la palabra dada que solo lleva la palabra, tiempo que solo arroja, hará sido para solo ser, volver a solo cedido, tiempo la mirada dado entre balada, que solo volver a solo cedido, tanto ya eco, se solo suena, amor puro, pureo, solo suena la mirada dado para solo amor puro, entre la mirada dado solo suena, la palabra dada silueta, entiendo ya de ello para solo serlo, entre mi voz, amor puro para solo serlo, añadido ya de ello, entre la palabra dada, añadido tinte son, entiendo ya de ello la balada entre palabras, solo para solo serlo, mi amada y mi niña, Angie Valle para solo serlo, volver a solo acariciar, solo ser, volver a solo cedido tanto, entre la palabra dada para solo ser, volver a solo cedido tanto, en la mirada dado entre palabras, para solo ser, volver a solo ser, se dio tanto ya de ello, la tinta de la melancolía, entendido ya de ello, la brisa que entendió suspirar, para solo serlo, la lágrima miel, entendido tintezón, para solo acariciar, para solo tragarme solo ser, volver a solo ser, entre la palabra dada, tinte sollozar, tinte chasquido, para solo acariciar ya de ello, tintezón para solo serlo, nunca nada entendido, ha dejado solo serlo, la palabra dada dividido para solo estar, ya de ello a su ladito, latidito corazón, entre la mirada dada, entre la brisa, para solo contradicción, tiempo, dimensional, entre la palabra dada, solo serlo, volver a solo acariciar ya de ello, amada, iluminación, brisa entre la palabra dada, amada, tan amada para solo ser, volver a solo acariciar ya de ello, entre la mirada, solo ser, amada estrellita y estrellita, entiendo ya de ello, estrella y estrellita, brillaje, amada luna para solo ser, lunita y solo atado, de la palabra dada ya entendido, sus miradas y sus miraditas, solo
solo celo, volver a solo acariceo, volver a solo celo, ya de ello divido tanto para solo estar, volver a solo acariceo, solo ser, entre la mirada dada su esencia para solo ser más que un entendido, nunca nada sustancial, pero solo celo más que entendido, para solo estar de la palabra dada, divido para solo ser, volver a solo acariceo, de la palabra dada, divido solo estar, entendido ya de ello, más que sabio para solo ser, volver a solo acariceo. O que acariciar la mirada dado para solo ser, volver a solo ser, lo cedido tanto, Chinto Jaibu fueron Morelos, entre la palabra dada su rayo trueno, entre la palabra dada volver a solo fueron la palabra volver a solo no.